Emfie edu no miensa ni 23 years ena Tsibukope akonwa no Adam Pan ya wobia eniso. Na we ene breya edikan ya unum enya hene ewo emfie echi nti anigye ne de ano oden pa. Ahinsi edwumadie ya ekwoso yi amamre ene amane pinu a etwegu ye ewase a na efe yi pa. Asafuku ahodo ya ebi efri Tsibukope na ebi enso efri podoi efa krum eda amamre ne amane adi. Wosi entwene so eto nwoma ahodo ediasa ema adwumadie yi eye krabehwe. We eyi mfitiase foforo kraya Dorfor adehye enya. Penimpa ya wodi amanflo clan no enim Togbe Tsibu Adela Titriku Ananze ya wotoso dumienu ya wono anso ene ye Dorfor Traditional Council penimpa ebepiem ewudwedie nase.
Togbe Tsibu Dorfor Traditional Council. Combined Secondary School. Over Institute of Accountancy, La Accra. Udogula Gamai. We went on Dorfor God, Allah, you're the is it where I am that? Never Bukunemi. Mina Katanya Katapu Togbe Tsibu. Toto Ava Tsibu. Toto Ava Podre. Toto Ava Amafu. Toto Ava Befebido. Eta Edbenkejede. Papa Idamo Kono. Akunwa ya wode Togbe Tsibu ya wotoso num eto esisui eda infrasia fofredi
Togbe de. Mayo, bagi de me Togbe de. Oyo ni, na di na fe. Me alabo se sere se. Yen to tie onu ojenu, lo so ni. Ara ma le ne da, ma ke da re di o. Ame yo ko e, sika ye vie. Ben. Madugu. Yeah. Ya senti. Tabochi. Ka chi yomi mida. Tago ko so wora. Tagbe aden wora ka. Ka so sakwa sawo ko kwatanu. Tagbe na se. Ne to e yo. E prai, pa he, pa kuma. E ma joyo mola. Kama ka tangu tatang. Ne maka. Te jore jiwo. Tabana se. Be. Tagbe Tsibu hana jore ji. E be ko yola. Ko ha ka tangu. Anauzi noviti kwa Benio. Leo ni mkona huyu. Mtata. Dodo amnovi. Tio. Ya ko le mi no last. Amen. Fanya wo. So ba nya hale no. Ye wo nyolo. Ko ni mi ko ta lo.
akonwa ya wode Togbe Tsibu ya wotoso num eto esisui eda infrase fofredi na edenka bom odo ahotoso eni arehemu enso abewra Tsibukope manfo nyina emuse emfie ye eda wonanimu ono wane nso ebehunu mpuntu